Jaz sem prišla. O, Jolanda, kaj si dala pejtvo za fazolete? Ma daj, hej, me zajebavati. Vse vidiš, da so jo postavili, kot da so čoravi. Hola. Ecco. Hola. Kaj? Mama, grem na karavlo spet. Kaj se dogaja tolje s temi pršuti? Pa dok sam ja bio tu, ma preko ove granice, ma nije prošlo ništa, mislim, nijedna stvar. Ja volim tebe. Rabiš kaj benzina? Ne, meni avto laufa za stojen. Sjeda. Oj. Ti, Nič se ne da. Na združevanje. Na ljubezen brez meja. Živela, ženin in nevesta! Živeli!